Ye, sampai pasar. Asik jajan. Ke pasarku jajan. Emang gak boleh? Boleh aja sih, tapi yang murah ya. Siap. Oke, beres. Mau jajan apa, Cil? Beli bola ya, Ma? Nah, yang ini, Ma. Asik punya bola. Sampai. Aku pergi main dulu ya, Ma. 2 hours later. Lama amat sih mainnya. Main di sini kali ya? Waduh. Oh my god. Biar apa main bola kayak gitu, Cil? Dia lagi si kucing. Gaya gitu dong. Wah, jago si kucing.